Tere, see on Uduvere Apostlik-Õigeusu kirik, Jakobuse kirik. See ehitati 1846 aastal, kuid ta sõja ajal 1941 taastati uuesti, sest ta eelnevalt põles. Ja tal oli ka eelnevalt kaks torni ja oli teistsugune ka taastamise ajal, jäi ta ühe torniga. Ta on kogudus, kus ei ole väga tihti teenistusi, kuna siin on nagu vähe liikmeid. Siin kirikus on olnud preestriks, ülempreester Emmanuel Kirs. Ja peale tema surma tuli siia kirikõpetajaks Kuldar Rajapu. Viimane teenistus oli meil alles iljuti, siis oli surnuaja püha. Ja siis oli inimesi rohkem. Oli üle 20 inimese kirikus ja hiljem ka kalmistul oli rohkearvuline koosseis. Siin on oluline teenistuslik objekt. Teda võib nimetada kirstuks, aga tegelikult ta on Kristuse surilina siis alus. Ta on suurema osa aastast katte all, tuleb suure paastu ajal välja tuua ja nimelt siis suurel reedel, kui me pühitseme Jeesuse ristilöömist ja siis sellele varsti järgneb ülestõusmine. Temaga käiakse ka kui Issanda ihuga ristikäigul ümber kirikku ja siis tuuakse kiriku keskele kummardamiseks. Sest tema arvas heaks minna ihu paris.